Nyob zoo na, ntawm no kuv yog pog Nom Suav Xyooj. Hnub no yog hnub Monday, lub 10 hli ntuj hnub tim 6 xyoo 2025, lub sij hawm no 2 moos 33, peb tuaj rau ntawm lub school nyob Ableton na. Peb tuaj sib tham txog hais tias yus cas thaum ub peb thiaj ua rog, peb thiaj li koom tes nrog CIA thiab ua qab rog rau xoom kham Vietnam ntawd nrog Amelikas lawv hu peb lub koom haum Wisconsin Hmoob Laus Veteran of American Corporation tom qab nqa xais tsab npeus lav paub peb thiab tas li ntawd tsab npeus qhia txog tias yuav ua cas peb lawv thiaj paub peb cov zaj dab neeg tias peb ua cas peb thiaj koom tes nrog Amelikas ua qab rog rau ntawd no. Ces peb tau mus ntau lub school na, ces lawv hu ces peb tuaj sib tham peb paub thiab peb tau nqis tes ua kiag los lawm. Ces lawv toob kas paub tias cov leej twg tus ua kiag no, ces peb cov tuaj mus piav, kuv tus kheej los tib yam na, yus piav li yus qhov yus tau nqis tes ua los lawm xwb. Es tshab tim no cov me nyuam tub kawm ntawv yog student na, ces lawv los mloog thiab lawv muaj question ntau heev. Ces li ntawd na, yog no ces peb tus Amelikas nws yog tus pab pab peb, John Cooler, nws yog tus Vietnam veteran, es nyob cov VFW nws tab tom tham, kuv thiaj muab thaij ntsis li no na. Kuv yog pog Nom Suav Xyooj, kuv muab thaij ntsis nej saib hnub no peb tuaj peb nqa dab tsi tuaj. Tuaj ces peb nqa cov duab no tuaj na, nqa duab no tuaj thiab cov Kennedy lawv cov duab no thiab txoj lus no pov, yog duab tuaj lav tham tias peb yeej tau koom tes nrog lawv tiag. Ces nqa lawm yeej xees ob peb tsab npeus rau peb ces peb yeej muaj lav tham muaj tsheb muaj ntawv tsheb peb tau thiab sab Your grandchildren are in the audience, are they? Are one of your grandchildren are here? Are they in the audience? Nej twg twg puas tham dab tsi? Do you want to stand up? Yeah? Okay. Oh, yeah. Good. Thank you. We want to take a picture of you, okay? Yeah, come on here. Right behind, yeah, right behind. Okay. Who else? Who else? Come on. Oh, that's your grandfather, right? Yeah. Next to grandpa there. Lawv los thaij duab nrog lawv yawg, lawv yawg tuaj no ces cov no yog cov student lawv, lawv tseg.